Sering batuk tapi nggak tahu batuk apa? Sini-sini, aku kasih tahu bedanya batuk kering dan batuk berdahak. Kalau batuk kering, biasanya bikin tenggorokan gatal dan nggak keluar lendir. Kalau batuk berdahak, justru keluar lendir dan bikin sesak. Kalau kamu ngalamin itu, tenang. Cukup istirahat yang cukup dan jangan lupa pakai Z Mubarok. Cukup 1-2 tetes air hangat, aduk, hirup udaranya, lalu minum perlahan. Masalah batuk yang kamu alami pasti perlahan reda. Yuk cek keranjang di bawah buat dapetin Z Mubarok.